Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasunngai-akha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa, saikorali sokhami ngasāranu. Rimeithuida Khristali ningshi khami eina ngasoda ishiwui church wui leikashiya pastor, deacons, kala Christmas committee, nathum katongkhali, ilila hikathā sakkhamathā atam samphang khangasak chiwui vang ningshi kachungkha phongshokdalei. Christmas program zangngaira kho da ishivāna kahāng chi, nawui permission khuila khi mai sangkahai khala da ishivāli hāng china ya. Chi Christmas atamli ina, hi shimkhur katongkhawui vang, iwui maningla shimkhur katongkhawui vangla busy sāmeithui chi season na da khui ya. Christmas marārangakha ot mangā kupsangkhavai kasā, kala New Year marārangakha kum hiwui vang ot kupsangkhavai kasāli, thāda ot mangā chi kachungkha lei ya, chieina as ot mangā hi chungnai da akha sāzatlaga ina ishivāli hāng china. Ot mangā hi katongkha sāzatlaga Christmas decoration la sāsang, ringphālāk eina sāsanglaga, date 31 phaningungakha ningli tingtung zang ungzang chi da nali hāng china ya. La, as i ngalāngzāngai, i ot mangā pam thālāk eina kupsanghaoga 31 chila nana khol chodalei na hāng china ishivāli. I kazā sāsi ja shamda na khuikahai shokra kho da hāng china ya. Kachang kachangda mikumowui khamor hi ya. Rākazā kachang kahaina hi ya chi. Khayang yang eina makhālei ya shama alungli, khayang makhāshok kathā leisākha nathumna pheomilu kaji hi rimeithuidala hāngngai ya. Achiwui season hili, achonthang Christmas mayon kaphok, 24 wui eina mayon kaphokwui eina ithum speakers ngatei ngateidawui eina, sermons kachungkhala nganāhaira, kala sokhami atamla ngasāya iwui vangla, nathumwui vangla sokhami atam ngasāser leira da shitsanga. Aja 2024 wui khanaowa zimiksho hili, rāzangkahai ithumbing sokhami ngasālāksei kaji hi hāngngai. Aja ili mikahai topic hi, Leaving the Past Behind. Thuikahai chi nothākahai, or maningakha thuikahai chili mangareiunglui kaji. Aja ishi Bible pāmina, mathālāk eina pāmihaira, Philippians naowui akhum 3, tuizā 13 eina haophoklaga 14 eina tangda ina akshida pāluishitsa. Ma ivānaobing, ina sāman chi samphanghaira da phaningchao machimana. Thālala ina phaningda khalei chiya, iwui khanukshong khalei chi malaihailaga mangāshong khalei chili vāshungkhavai ina kashap chi hotnadalei. Chiwui vang ina Khristawui mangā eina atungshong Vareli, Varena ili kahowui sāman chi samphangkhavai atazanshong angatar eina ina kharomzatdalei. Mida khalei text hi Paulna Philippians naoli kakapi chithina da hānga ya. Matailāk eina thuikahai chili mangareiungla mangāshong muivākhavai da kakasira chithina da hānga. Kala chithi hi kakapi atam chitharan Paul hi phatopli leisai da hānga ya. Aja ithumna first part, verse 13 chi khayang atam chitharan, ithumna theiya chi Paul hi ala, ana hānga ya chili ila tamhungdalei, tamhungda khalei atamna da hānga ya, khiwuivang khala jiakha ana hāng, ya, ishi ngarā, iva sāman samphanghaira kho da ana mahāngmana chithi chili ya. Kha sāman chi samphangchaohaira da i maphaningmana, kha ila tamhungdalei kho da Paulna awui chithi chili hānga ya. Khiwuivang khala jilaga, ala tamhungdalei da ana khiwui eina mention sākhala jiakha, ala theiya, ana awui, ana theikazakzak haiya ya, kajiva hi Khristali kashur, Khristawui vang otram khangatha hiva tammamānda rarsangki kajila mo ya, tammamānda iwui mirin hi rarsangki kajila mo ya kaji hi Paulna theishing haiya ya. Paulna hānga ya, "But one thing I do," thālala ina phaningda khalei chiya da ishi Tangkhulli hānga, kha ithum English kapā atam chitharan, "But one thing I do," chi kakhalatva, ana theishing haiya, ana khi sārankhala, kala ali hokakhui purpose chi khikhala kaji hi Paulna theishing haiya ya. Ina phaning ya, as ithum mikumobing hi, iwui purpose, ithumbing hi marakhaliva commitment hi mamikathei thāda, hilila zangngai, hilila zangngai, laga, ai, hinei cho da commitment shingda mamikathei atamla rāya yang ithumbing hi. Laga hivākla, jiakha hivākla ot mangā khuingai, kala hivākla khuingai. Laga kum vākapai atam chitharan, kum vākapai atam chitharan, as, ajakum i hi sāra, hi sāra, hi sāra da plan kachungkha sāi. Laga kum vākapai atam chitharan, makupkasang, makupsangrarthu kaji kachungkhala lei yang. Kala kupsang kahaipa chila, kupsang kahaipa chila, as, ningtonglāk eina, as, aja hi penlāk eina, as, ina hi ningyānglāk eina kupsangngai da mashānkhui kharar, ning kakatat kachungkhala samphanga. Khiwuivang khala jiakha hi ithumwui atazan kali lākkhala kaji ithumla commitment mamikatheiwui vang einana da khuiya yang. Kha Paul vāna hāngda khalei hi, ava, akhamang chi ana ali hokakhui purpose chi ana theishingkhuida ana chili focus sāya, kala goals chili vāshungkhavai ana muivāya da ithumli kathei samphanga yang. Ithum hi marakhaliva hila, hila sākhangai kachungkha lei yang. Kala chili kharom zatthuida Khristali last priority khami atamla samphanga ithum mikumo ithum mibing. Ngalāngzārnao kida Varivarāpali last sāhailaga nawui goals pa chili vāshungkhavai ngarānthui kahaila kachungkhala leipamma yang. Kha Paulnava awui sākharan chi theishinglaga chili focus sāya, khi kali focus sākhala jilaga Khristali otram khangatha kaji hili yang. Nthei yang, it's easy to have many goals. Yang, goals hila, hila, hila da hānghi kaji hi pailāk kahai. Kha it's very important how you finish. Na kathāda vākupsangdo kajipa hi, hipa hina important sāmeikhara yang. Paulna Khristali encounter masāranglakha, Paul hi kachikathā mikhala kaji ithum kashikha yangrumsa. Paul hi Jews akhana yang, kala hi Pharisees, themlāk kahai Pharisees akhana da hānga. Paulna, Paul hi law, ain, themlāk kahai, kala theiser kaji mi akhana da hānga yang Paul hi. Kala Paulna awui, ana Pharisee sāda leida khalei atamli ana Vareshinao ithumbingli mayangkathei, Vareshinaobingli kachungkhala rekreka. Kala shanaola, mayarnaola, mateila thāda tukhuilaga, phatopli horsanglaga tandi khami. Kala Paulna Stephenlila awui commands alungli shaokathat yang, hi tong hi Paulwui thuikahai khararchanna yang. Kala Paulna ithumli kahāng atam chitharan, ana chithi kapi atam chitharan, 13 wui verse chili, mangā shong khalei, sorry, iwui khanuk shong khalei chi malaihailaga mangā shong chili vāshungkhavai ina kashap chi hotnada lei da ana chithi chili kapi yang, forgetting what is behind. Paul hi kachikathā mikhala kaji hi saikorana katheina yang, kala ana chithi kakapi atam chitharan ana hānga yang, i hi kachikathā mikhala, kala i hi Varivarāli encounter masāranglakha iwui mirin hi hithā sākho da ana pao hākashok atamlila hānghaiya yang. Kala iwui morei kayākha leisālala, iwui morei saikora chi ina malaihaida mangā shong khalei chili vāshungkhavaipa kashap eina hotnada leikho ila da Paulna chithili hānga yang. Ithum thāda kasā eina phaninglaga, ana sākahai katonga chi phaningsi kajiva yang, mangā shongwui vāki kaji mahutliva hina ali sheishing ngasakahai kapai pheikarna yang. Kha Paulna awui mirinli shokkahai makakashung morei saikora chi nothāhailaga ana Varewui lukhamashan, Varewui grace, Varena ali kathāda hokhui kala Varivarāna ali kathāda lukhamashan, awui grace kathāda tāshungmikhala kajipa chili Paulna choose sāya yang. Paul chose to live by God's grace but not by his regrets yang. Paulwui regrets chi katonga ana chi phungpamlaga, phungpamlaga ana chi awui ningli chiwui eina makarshok theisāsi kaja Paul hi aja hiyākha ana mangā khavā Apostle Paul akha mangasāsāmara da khuiya yang. Ithum mikumo hi, ithum mi hi marakhaliva ithumwui past li dwell sākapam eina ithumbing hi mangā shong pheikar makhuikathei samphanga yang. Mangreiungluialu, move ahead. Nawui mangāli leida khaleipa chili, nawui presence pa chili focus sāthunglu da Paulna kahāngna yang. ishi pastor nala ithumwui awui sermon series kazat atamli hāngraira yang, "Remember Lot's wife." Lotwui preivali phaningunglu da hānga yang. Da ithumwui kānthui kahai mirin chili, kānthui kahai mirin chili ithumna machihotheila latlui, latlui da ithumna vamsing kapam. Yang, vamsing kapam atam chitharan, ithumwui mangāli zatvāki kaji shongza, mangāli muivāki kaji atam hi akha hi, kānthui kahai mirin china nawui khalinao thāda ana nawui mirin hi rob sāthuiser kahai, ngaponthuiser kahai thāda atamla lei. Hi ithum kayākhana phaningkhui khala kaji matheimanei. Ithum mikumo mirin hiva katung kakā kachungkha leipapamei yang, katung kakā chiwui alung chili Paulwui khararchan hi nganāakhava, a khalatta ana kahāng, iwui makhamashung kachungkha leiya yang, kala iwui morei kachungkha leiya, kha saikora chi iwui khanukshong malaihailaga mangāshong khalei chili vāshung khavai ina kashap eina hotnada lei kho. Kala Varena ili kahowui sāman chi samphang khavai, atazan shong angatar eina kharom zatda lei da Paulna ithumli chithi chili ana tharzā eina kapihaiya yang. Ina kasā eina machuklaga aja ithumli 2024 ngathor service samphang khangasak hi ithumwui vang sokhami atamna da phaningkhuiya yang. 2024 li ithumna masārarla, makupsangrarla khalei saikora chi ina aja ngathor phaning, as ina reflect, na khalatta reflect sālaga, as i hi makupsangrangai kaji hi. Atam kahunna khamanglila 2024 hi mavākupsangranglakha, ithumwui vang latluida phaningkhuilaga, phaningkhuiluishitlaga, as kupsang khavai atam milāka da ina shānkhui china yang. 2024 hi makupsangrang chaoranglakha, arui ngathor service kasā hi ithum khalatta reflect sākhuilaga, ya, i hi makupsangrangai chang, ya, i hi kupsang phalungra 2024 hi da atam khamina da ina shānkhui china yang, ithum vang hikathā ngathor samkaphang, atam samkaphang hi. Paulna awui khararchan hi shichinlaga pao ithum Gentiles naobingli pao hākashok atam chitharan, Paulwui khararchan khanganā kala kashā samkaphang chitharan, mi kachungkhana Khristali hamsangda mirin chi Varivarali kashura mirin ngasāya. Aja Paulna hithāda mahāshoksāsi kajiva, ithum kathā Gentiles naobing hilila marāshungsāmara, ithum Varivara hi khipākhala kajila matheisāmara yang. Na iwui mirinlila Varivarana hokakhui purpose apam akhava leisāra. Kala chi chi nana kathāda utilize sāda lei do? Varivarana shokkhangasak atam chitharan, ya Varivara ili khiwui eina shokngasak jikhana da phaningakha, ya Varivara nana ili shokngasaka kha thālala, hina iwui vangva mirin turning point akha ngasāda lei kho da shānkakhui mi kayākha leilei do? Ithum hi marakhali kakhanang kachot kharā atam chitharan, ya Varivara ili khiwui eina khalei, kala kakhanang sikafa chimang chili reflect sākapam eina ithumwui mirin hi renew masāla, yang Varivara pali, Varivarawui lukhamashan pa chili focus masāluila, kha ithumwui shokkahai mang chili dwell sākapamwui vang eina ithumli mangāli Varivarana somikahaibing chi mashānkhuitheila muivā kachungkhala lei yang, muivā sālala kachama mirin chili pamshinshonlaga muikhavā mirinla leilāk kho. Ina hi message hi prepare sāmamānda khalei atamli khararchan akha phaningung china yang, ishi Tangkhulli shokkahai khararchanna hi, kha akhali shokkahai khararchanna. Kha hili ngasotnao khani, mashitlāk kahai ngasotnao khani leisai da hānga yang. Kala ngasotnao khani pa hi, aniwui khamashit hi khiwui eina khamashit khala jilaga, khamang kazā kasāwui khamashitna da hānga yang. Ani hi thāda mashitlāk eina, thāda nganuilakha eina, kha chili rarkaokida nganuilakha eina, mashitlāk eina ngasokakā ngasotnaona da hānga. Kala thangkha hi, awui khamashita ngasotnao akha pa hi, khamang kazā kasāwui vang eina thangkha marlāk eina kazāhaowa da hānga. Marlāk eina kazāhaokida hi, shimkhurnala, ash, aja hili zatlāk haora. Hi hina khanao sāhaolu pai da shimkhurnala katonga phaninghaowa da hānga. Chieina pao samkaphang eina awui ngasoda khamashita ngasoda pa hila, as, thākha iwui ngasoda pa hili tāngahānkhui kanei da, awui ngasoda pa hili tāngahāni chi. Ana katā atam chitharan, Awui ngasotnao, awui ngasoda pa hi bed li chotlāk eina leisai yang, kala khanaowa ngasaolapai da phaninglaga tai yang. Kala ana katā atam chitharan, dukan wui eina sugar kg akha lokhuilaga vāngahān ni ja awui ngasoda pa hili. Kala vāngahānlaga ana khi vāhāngla awui bed chili vāpamzanglaga awui ngasoda pa chili hāng ja. As da mashitlāk eina ngaso, yang khamang kazāli mashitlāk eina kazata ngasotnao sāda, as, itao, cho, nana reishaoki jidaira cho hiliva. Nana reishaolu cho, da vāhānglaga sugar kg akha chi vāhaimihaowa da hānga yang. Sugar kg akha chi vāhaimilaga ava hanung thihaowa da hānga. Awui ngasoda pa hi thihaolapai da kathi bed chili pamda khalei atam chitharan ngakarthui ngasakluishita da hānga mi pa hili yang. Ngakarthuida, ngakarthui ngasaklui da hānga. Chieina a hi second chance samphangluishita. Da mirin chi ana zatvāda khalei atam chitharan, ali rākhangahān ngasoda pa chi, awui ala marlāk eina kazāhaowa da hānga. Marlāk eina kazā atam chitharan, ana tākam eina ali rākhangahān thāda, ala sugar kg akha khuivāmi da hānga, ngasoda pa chili khuivāmila, as itao, ina mareithura chi nana reiluihaoki jidalei. Thāda na ngaironna, na thāda na vāsālu, ila thāda ngaironna shura sākyo da vāhānglui ja. Kha ngasoda pa hiva mawon sāthuihaowa da hānga. Ina hāngngai pava, ngasoda pa hi ali second chance khami hi ana mathālāk eina grab sākhuiya yang. Grab sākhuida ana mathālāk eina shichinda mirin hi sokhami mirinli ringda lei kaji hi ina hāngngaiya. Varivarana ali second chance khami hi ana mathālāk eina singkhuida awui mirin kathar hi mathālāk eina muivāluishita da, khararchan ina kashā samphanga yang. Aja nali awui thāda nawui morei kayākha leisālala, kala nana mavākashung mavākapai kayākha leisālala, Varivarana nali second chance miluishitsi kajiya ya, na kathāda shichinra do? Kathāda na Varivarana nali second chance misi kajiya, na kathāda singkhuira do? Na aja khamashung eina muivāda leiakha, kachama mirin chili, maningakha kachama mirin chili ringshonda leilei kaji hila nathumli ngahānngailāka yang. 2024 khanaowa zimiksho hi ajala kho yang, arui atamwui eina chākha vāra, like 15 hours, 15 hours mang eina 2024 kupsanghaoki kaji. Kala 15 hours hi kakupwui thili va ithum kumthar phei vākarsangura yang. Kumthar kharā chili na nawui kachama mirin hi khuiphunglaga vākarsangra ka, ka nawui mirin saikora nawui mirin kachama atam leida khalei atam hitharan katongkha Varivarali hamsangda kumthar chi vāzangra do kaji hi ithumli machukngasakngai arui atam hitharan yang. Paul lila Varivarana ali second chance miya yang. Second chance miya, kala Paul na second chance chi khami atam chitharan, mathālāk eina singkhuiya yang, mathālāk eina singkhuiya, kala mangāshong ana mathālāk eina muivāya yang. Ithumna Second Timothy chapter 4 wui verse 7 kapā atam chitharan, ina kaphā khangarar chi ngararhaira, yongki kaji yonghaira, kala shitkasang chi ina mayonhaira, da Paul na awui khanaowa shongza ana khanaowa chili, Second Timothy li ana shenglāk eina kapihaida lei yang. Ithumbing Paul wui thāda awui legacy khamathā hi ithumli haimiya yang. Aja na iwui mirinli, na nawui mirinli kathāda legacy kathāda haimingaikhala kaji na ina create sāki kajina yang. Ithum hi marakhaliva Varivarana nali lukhamashan nali leishihaokida awui grace, awui lukhamashan manga eina nali second chance khami atam chitharan, ithumna marakhali granted khuikahai kachungkha lei kho. Kha chi masākhavai ithumbing hi kathāda sāra khala jiakhava, nawui history, nawui legacy, nana nawui naongarā, nawui ngasotnao shimkhurbingli nana nawui legacy kathāda haimingai khala kaji, nawui tungli nana create sāki kaji hina kaji hina hāngngai yang. Kaphā eina nawui khararchan chi nana thuihaisālala, nana hiwui eina karthuihaisālala, ngasotnaobingli, yang shimkhurbingli nali kathāda phaningung ngasakngai khala kaji hi nana semki kajina. Ngasotnaobing hina or shimkhurna nali, ya, a kathui chingri haira, iwui vang chingri haira, chi ngasakngai ka, a makhalei hiva ngachak yang haiya, ya, leishinaiya, a khaleiwui khalum chi ngasakngai ka, ya, a thuikahai hiva chingri haira kho, ishi da phaningkhui ngasakngai khala yang. Mirin hi na ina create sāki kajina. Kachikathā legacy haimingai khala? 2024 na kachikathā legacy hailaga 2025 kumtharli vākārsangai khala kaji hila nana create sāki kajina ya. Kum hiva ina kaphā legacy akha iwui shimkhurwui vang, ikhalattawui vang, iwui naongarāwui vang ya, iwui ara azāwui vang, ina kaphā chi ina sāchitheihaira jiakhava, na hi sokhamiya mi akha ngasāda lei kaji ina shānkhui ngasakngaiya ya. Kha ya, iva aja kum hiva, ya, i hila, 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 ya, kala ishāva ishāvāwui vang hila masāmihaimana, ishāva ishāvāna hi sāmilu kajila i mamashungrarthura. Or, ya, iwui iranaolila i hi matammirarthura, ya, i hi da ning kakatata mirinli leifuiya jiakha, ya, kum hi ina kahāng thāda, kum hi arui makupsangranga ya, 15 hours leidalei, hili nana minute akha alunglila nana change sākhuishappai. Nawui mirin hi nana kasingna ya, kaphā chili zatki chilila, kashi chili zatki chilila, nana choose sāki kajina. Chieina aja 2024 ya, legacy mathālāk eina kupkasanga mi avāvang ngasā ngasakngaiya ya. Kala Varivarāwui lukhamashan chi shānkakhui mi avāvala ngasāda kumthar hili ringphālāk eina kachama saikora chi hordailaga, ringphālāk eina, ningtonglāk eina Varivarāli ningkashi milaga kumthar hi vākārsangda zatvā ngasakngaiya ya. Aja rāzangkahai ithum saikora sokhami atam, kum hi makupsangrangakha sokhami atam ngasālaga kupsanglāksei kaji hāngngai. Kala kumthar kharā atam chitharan ringphālāk eina Varivarāli ningkashi mida, kala kumthar hi, pheikar hi ringphālāk eina kachama chi hordailaga ringphālāk eina karkhavā mirin ngasālāksei kaji hi aja rāzangkahai leikashiya ngasotnaobing ithum saikorali hi hānglaga kupsangngai. Ithum saikorali Varewui sokhami ngasāranu kala kumthar ringphālāk eina ithum samphangluishitsei kaji hānglaga kupsangngai.